Ydych chi erioed wedi meddwl beth sy'n digwydd tu ôl i'r lenni mewn archif? Beth fydd yn digwydd roeddwch chi'n gwrthwn eich slip cais am ddogfen yn y lle a benodwyd? At y foment, hyd y pan fyddwch chi yn derbyn y ddogfen ac ydych wedi archifu. Mae'n archifwyr dewr yn archwilio ein celloedd storio sy'n cynnwys dros 20,000 o fylchau cofnodion. Wrth osod yr haul o'r un peth i'r llall, byddai'r bylchau hyn yn ymestyn bron 4 km. Dyna chi bellter! Mae'n anodd gorgynesu yn ein celloedd am fod angen storio casgliadau archifol mewn amgylchedd rheoledig. Gyda thymheredd rheoledig rhwng 30 a 20 gradd Celsius, a rhaid cadw llythyrder rhwng 35 a 60%. Mae'r hen garchar wedi ei ddefnyddio fel yr archif siriol ers 1972. Mae'r ddogfen cynharaf a gaiff ei storio yma yn dyddio o tua 1138. Mae pob eitem yn unigryw a nid oes modd ei annewid, a dylid ei drin yn ofalus. Bydd staff yn rhoi cyngor ar y ffordd orau i wneud hyn. Wynhewch bori!